Uccen d tileft. Di ddunit acu i nessen, nekni ttɛeddin d aɛeddi. Tilufa d ilulufen, err tudert s ixef n tagi. Tamɛayt d-ttawin fell-as, tileft mi k-tekker ad terbu. Yernu-tt-id wuccen yin-as, ad kem-liwiɣ a ɛzuzu. Lecɣal-im a Mahuya, arraw-im d ilin labas. Acemma ur ten-ittxaṣṣa, uḥeqq kra yeččan yemma-s. Tileft issen aɛdaw-is, tin-as ibarek-ak Rebbi, i k-ttarraɣ di lmetl-is, lxir ad txedmeḍ deg-i. Ad truḥeḍ ay amcum akkin, ad aɣ-teǧǧeḍ di lehna. Nekk rniɣ iɣ gar tirgin, ur din kra n lemḥibba.